Una falsa alarma causó una movilización policíaca, ya que se reportó un asalto bancario a una sucursal de Banamex, ubicada en el cruce de la avenida 16 de septiembre y calle Ramón Corona. Los hechos fueron registrados a las 12 horas de este viernes, pero al llegar a la sucursal del banco se confirmó que todo se había tratado de una falsa alarma, ya que ni asalto ni intento de asalto a dicha institución de crédito. Los agentes municipales acudieron de cualquier modo para verificar el hecho, sin que se creara pánico entre los clientes. Incluso no hubo necesidad de cerrar las instalaciones, como se hace cuando sucede algún atraco.